Musidɓe heɗitiiɓe men senngo ɗe kumpite, men lanndike on si tawi woni hiɗon e jamma. Onon fof ɓe nguureeji mon Yalla taw ɗum. E nder ɗe kumpite men, e nde tenere ɗo ñande 22 lewru mars, on acca yakke men humpitan ko fewndi ko e nder ndi leydi men. E kono ko adii kon taw men ñogganay en ɗe toɓɓe men mawɗe. E senngo ɗe kumpite men mi anndinay on wonndema e nde ñalaande ɗo ko ñalaande adunayankoore fii ndiyan. E Lagine no wi'a ko ɓunndu e kañum kadi canɗi heewuɗi e nder ɗe leyɗe Afrik. E kono haa jooni leydi Lagine no yiltori ɓaawo fii anngal ndiyan. E fayma e senngo ɗe kumpite men mi anndinay on wonndema haray Kankan holli e kañum kadi hino fokkiti ngal ɗo kadi hollugo mettu ɓernde maɓɓe. E ɗum ko ñande 29 lewru mars sabu anngal tabutugo kuuranji ɗin e nder leydi e Kankan. Anngal hiweede jama o ñande wo koko yewteten fii mum. Haray kañum e nokkuure Manjana e ɓawto lebbi 5 ko tawata gila nema e pina ɓe e Konaté hattaama ko ka fure makko sunna woni ko yiita. E toɓɓe goo kañum kadi waaway tawtude ɗe ɗo ko waaweten wontudude e nder ɗe kumpite men fay men wi'i on ko saɗi mum. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, wo ka wontirɗon wo, hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mum. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro talifon maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men. Fay men wi'a on ko saɗi mon ko tuuli ko accitoto saaji mon ɗin fii humpitagol ko fewndi kon ka nder e leydi men. Mi anndinay on wonndema hannde e nokkuure e Lansana Barrage Murtadu woni e ko ñalli e waɗude e nokkuure nde. E ɗum ko sabandema polisiijo hino felli e yimɓe tato e ɗiɗooɓe ɓe maayi e nder e batte e kañum kadi ɗen kure. Reno Lansana Barrage ɗo ko jeyaa e nder o commune Matoto. O yimɓe heewɓe waawno yaltude waɗa murtadu mun ndun e nokkuure sabu hollugo mettu ɓernde maɓɓe. Aray ko kañum e o rond-point Lansana Barrage, e ko ɗon woni e ko kañum ɓe yimɓe wonunooɓe e tikkere e waawi fuɗɗoraade e waɗugo baraaseeji mun sabu e ɗi fitinaaji waɗuɗi. Aray senngo ko men humpiti kon ko hanki e telen ma wano ka 22 heures on yoni ɗon. O, si tawi woni polisiijo e felli e yimɓe tato, hay si tawi woni daliilu ko o fellani ɓe kon anndaaki, haray ɗum woni sabu gooto maayde ɗon e ɗon, oya on naɓa ka labutaani neeɓaano, kanko kadi o laati e furi. Haray non tippude e kañum kadi ɗi fitinaaji waɗayɗi telen e nokkeeli e leydi Gine, e ɗum ɗon woni e sabu e ndu murtadu ñalli waɗude. Haray non kamɓe halfinaaɓe hiwgo jamaa on, e ɓayti ɗum waɗi kadi wano ka aranun ko o bakka e woni ko addi hewtude nokkuure nde e sansantini jamaa on, ɓe waawi iwde hoore laawi ɗin. Kono ɓaa ɓe iwi ɗon neeɓaali kadi e murtaduuji ɗin fuɗɗiti seeɗa, on tuma kañum poliisi on kañum kadi e walla mi wi'a ɓe ka CMIS ɓen kadi ari yanani non e jamaa on. Ɗum woni non kadi samma sakkoore moolanaande ko ɗum woni ko ñalli hannde e Lansana Barrage. Fayma wone e ndeloore ɗon. Mi anndina on wonndema haray senngo e kañum kadi on fitina waɗuɗo ɗon, kañum wano e lekkol wonuɗo e takko ɗon on heɓuno e nambara mum. Haray ko lekkol mo humondira e laamu e Gine ngu, woni e ko tawata e kañum kadi tawaama heɓuɓe on nambara. Ko o lekkol wi'eteeɗo Tourterella e woni ko tawa e heɓuɓe on fitina ɗon. Haray senngo kañum nokkuure nde hiɓe woni ka takko o rond-point ɗon. Haray non e senngo e kañum e wi'a hooreeɓe maɓɓe goo, ɗum ko kañum ɓe maaketeeɓe Nestor e Kara e Mara, e Nestor Kara Mar ɓe, ko kamɓe woni waajotooɓe senngo kañum jannde fayɓe ko fewndi ko e nder e kañum kadi ngal duɗal ɗon. Haray ɓe e senngo sifa maɓɓe on, wo ɓay murtadu ndu waɗi Lansana Barrage, kamɓe hay ɓe humpitaaki fii mum, sabande ma hannde nde tenere, hari ɓe satinno ɓe fayɓe e dartingol ɓe e kañum kadi e fee ko ɓe janngi kon, yeru ko ko ɓe janngi ɗo. Haray non ko e nder ɗum ɗon tawata ndu murtadu ndu fuɗɗii ɗaa, wo ɓay sooro saaraare nden ɗuuɗi, kamɓe tigi ɓe ari ɓe raɗi fayɓe ɓe fof yo ɓe naatu ka nder kilaasiiji maɓɓe. Fayɓe ɓen naati ka nder kilaasiiji maɓɓe, ɓe ombi baafe maɓɓe njane ɗen ka ɓaawo ga, ka ɓaawo kuuru. Ɓe naati kadi ɓe ombi e kañum kadi e ɗii kilaasiiji. Wo kono polisiiɓe ɓen no fella ñamaku no gera ko faalaa. Ñamaku non ko ɓe woni kon fellude, ɗum kadi ari haa naati ka nder kuuru. Ɗum woni sabu faɗɗini yimɓe heewuɓe. Tawi ɓe waawataa e kañum kadi accude jamaa on ton. Tawi ko bee ɓe uddita e baafal e togosal ngal ɓaawo ton, e ɓe gera no fayɓe ɓen yaltira e nokkuure nde. Haray ko e nder non ko ɓen fayɓe kadi yaltata, polisiiɓe ɓen yii ɓen kadi giirani kadi fayɓe ɓen fahi, ari ukki ɓe non ñamaku ko ukkaano ɓe. Kamɓe tigi ɓe tawa e yanuɓe ɓen ɓe hita e nder ɗum ɗo. Wo ko ɗum ɗon non woni sabu lekkooɓe ɓe seytini muraadu moƴƴuru. E ɗum ɗon woni sabu non hannde kadi murtaadu ndun iwri kañum kadi ka lekkolɓe ɓe. Wo ɓe yollondiri non hannde kadi e poliisi, ɗum woni hawre moolanaande samma sakkoore e waɗi e nokkuure nde. Haray non e ɗum ɗon e fitina on tawi hino ɗuuɗi e nokkuure nde. Wo ɗum waɗi sabu fayɓe e lekkolɓe paykoy koy duuɓi mum toowaali buy dogude ukkoo e aduna on, woɓɓe yiitaaka. Haa jooni mawɓe e lekkolɓe goo no arde haa jooni ka lekkol ton fii ɗaɓɓutugol e ɓiɓɓe maɓɓe ɓe. Wo ɓayti ɓe waawaano hannde kadi heɓɓaade ko hombo naatata, ko hombo yaltata e hakke murtaadu ndun ko tiiɗi. Ɓe yahay non e ɓe yiida tawa e halfinaaɓe jannde fayɓe e nokkuure Matoto, ado ɓe waɗude wullitande maɓɓe. Kono hiɓe wondi e anniye, ɓe wullitoto sabu ko ko poliisi ari yanani ɓe hannde e nder o lekkol maɓɓe. Fahima? Wona e nde loore ɗo mi anndinantooɗe wano hooreejo on ka poliisi e woni e kañum kadi ko holli wo haray o fitina waɗuɗo e nokkuure Lansanaya Barrage wo ko hawritande wona imminaa ɗum. Haray e wi'a kanko e hooreejo on ka poliisi ɗon ɗum ko kañum ɓe maaketeeɓe kase e hollude wondema wo kañum poliisiiɓe ɓen toode wo kamɓe ko kamɓe immana. Wo ɓe hari no jokkuno waɗugol tefoore walla ko wi'etee kañum kadi enquête. Wo hari ko ɗum ɓe jokkuno. Wo ko fitina no waɗi ɗe balɗe ɗo, ko ɗum woni ko ɓe woni ɗaɓɓutude laawol mum. E wi'a Abubakar Kase o, wo hari non ɓe fuɗɗi yiitude jurol mum. Wo ko ka ɓe yahunoo ɗon, wo ɓen sukaaɓe no waɗa tun murtaddu e fee maɓɓe, wo tampini ɓe polisiiɓe, wo seede mum hay otowal maɓɓe fusano. Wo ko e nder e kañum kadi ɗin cippirooji woni ɓe anndaa de ko hombo, ko honto kural woni ko iwri, wo yahi non yani e ɓen yimɓe ɗon ɗiɗo, gooto on maayi, wo gooto on no waali ka labutaani kan e Samori. Kamɓe ko ɗum ɓe holli, wo ko gooto maayi e nder e kañum kadi on fitina e waɗuɗo ɗon. Haray non e sengo kañum nokkuure nde, wo ngal kural ɗon non kadi wonaa polisiijo on felli. Wo kadi on polisiijo wonaa ɗo woleede fii mum, wonaa polisiijo wi'eteeɗo ko toowuɗo dambe, wo ko wonɗo janngude toode ni hay o gaynaali jannde makko nde fii wonugol polisiijo e sengo kañum e nokkuure e Gine. Fahima, e ɗum ɗon toode mi anndinay on woni sabu ŋalɗini yimɓe heewuɓe, e sabu ko ko kañum Abubakar Kase ɗo yalti holli kon wo haray ko kañum gooto on kadi ko maayi e nder ɗum wo kadi wonaa polisiijo on woni ko felli. Haray non woodi yimɓe buy holluɓe hiɓe mari seedeeji mum, kamɓe hiɓe waawi seeditaade ko kañum o polisiijo woni ko felli ɓe yimɓe ɗo tato. Wo he ko kanko tigi kadi wonaa inneede ko paykunjo de woni ko felli e kañum kadi ɓen ɗon. Wo kadi haray ɗum ɗo ɓeydi ɓe hoolinde ko haa honto woni nguu laamu nanngiray ngooɗa, yeddira ngooɗa kala ko fewndi e nder e leydi e Lagine. Fahima? E sengo kañum kadi ɗe kumpi yiite men, so yiwi ɗo mi antinay on wondema hiɗon anndi wano e kañum kadi ñande e 22 e lewru e mars ko ñalaande adunayankoore e ko yowondiri e fii ndiyan. Haray non wano e leydi Lagine ndi fewndo ɗo ni hiɓe ɓeydi yiltoraade ɓaawo fii anngal tabutugol ndiyan on e nokkuure maɓɓe. Haray e kañum pompiiji heewuɗi wayrino yiide ndiyan kilande ma Konakiri haa hewtoya wano e nokkeeli heewuɗi e nder Gine. Kono non haray e nder ɗum ɗo men anndinay on fiina kala no wi'a ko ñalaande adunayankoore no ndiyan heɓoro wano Labe ɓe holli anngal tabutugol kuuranji ɗin waɗino kamɓe balɗe heewuɗe jooni ɓe alaa heɓude hay ndiyan, ɓe alaa yiide ka ndiyan iwri, ɓe alaa yiide ka ndiyan yaari. Haray satteendiiji ɗin no woodi fota non fii anngal tabutugol e ndiyan. E hille Lagine no wi'a ko ɗon woni e ɓulli e kañum kadi e canɗi heewuɗi wano leyɗe takko ɗo. Wano si ɓe arti wano Konakiri e nokkuure nokkuure wano ko wi'etee Demudula, Simbaya, Kipe, Sonfoniya, Madina École, Kabele, ko nokkuule ɗe tawata no ɓuri e tampirde fii anngal ndiyam fewndo saa'i ɗoo. Haray non sonnaaɓe heewɓe no yaha waala e ɗii pompiiji fii ɗaɓɓugol ndiyam, ɗun no tawa e ko tampini jamaa on fota fewndo saa'i ɗoo. Hille no wi'a, sa nanii ngurndan moƴƴuɗan, ko ndiyam woodi. Fayima e senngoyde kumpiite men mi anndinantooɗe wano e nder lowre ɗon annga tabutugol ndiyam e kuuran, haray jamaa Kankan on e ngal ɗoo kañun kadi ɓe holli hiɓe fokkiti waɗugol murtadu ñannde 29 lewru mars. Ɗun ko sabande ma haldi fotti hakkunde maɓɓe ko wonunoo ko e laamu e ɓado ko ɗee woote saati, hari kañun laamu ngu yahuno tori sukaaɓe ɓe e jebbilagol e murtaduuji ɓe jokkunoo haa ɗi woteeji feƴƴa, ɓe fodi ɓe, ɓe heɓay kuuran, ɓe heɓay ndiyan. Haray non fewndo saa'i ɗoo tampereeji ɗin ko ɓe wondi kon e mum e fii anngal ndiyan e kuuran e nokkuure Kankan e wi'a wano Usmaane e Biya Kaba e hooreejo e kañun yimɓe murtunooɓe fii anngal e tabutugol e kuuran, holluɓe wonde makko yo hottu Gine ko yo jalbu tun non. Haray ɓe yaltay nden ñande wo non, e ɓe saati waɗugol karabo e kaydi hari taw ɓe hollitaali laamu ngu, kono ɓe hollitay tigi laamu ngu. Wo e ngal ɗoo non yaltande maɓɓe nde wonay tiiɗunde, sabande ma hay sonnaaɓe ɓen ɗowtay ɓe. Ko woowunoo ko fii e kañun kadi e kuuran tun ɓe waɗanta murtad. Wo e ngal non ɓe waɗoray hay fii ndiyan, sabande ma ɓee neeniraaɓe maɓɓe ko tampi kon fii anngal tabutugol ndiyan e nokkuure e Kankan. Fayima e senngo e kañun kadi ɗee kumpiite men sen iwii ɗoo men antina on wonde ma haray e kañun kadi ko yowitii kon anngal e hiweede jamaa on e leydi e men ndi, ñande o koko yewteten fii mum. Haray oo jiwo mutunooɗo waɗii jooni e lebbi 5, e ka fure makko sunna haa lutti e fayda e kañun kadi ƴi'e makko ɗen tun. Ko ɗun woni e ko yiita e ɓawto lebbi 5, si woni finaaɓe e Konaate e kañun kadi yi'a ka kañun e fure mun on e sunna haa e lanni. Haray no ɓe holli wondema ko e juma e feƴƴuɗo woni ko ɗun yiita e nokkuure e Manjana. E ko sabu e wudere luttunde sumaal nden e paɗe makko ɗen, ko ɗun woni ko annditiraa ɓayti ñande o hattano, hari ko ɗun woni e ko wattino. Finaaɓe Konaate o ko maronnooɗo duuɓi e 15, hari himo ekkitaade e ño'ugol. Ko gila ndema non ñande 21 lewru octobre 2020 woni e ko hatta. Aray non o ɗaɓɓaama e nokkeeli heewuɗe, kamɓe halfinaaɓe hiwgol jamaa on, ɓe ɗaɓɓiti haa ɓe waawaali yiitugol jurol makko. Aray fayi e nder ɗun ɗon, mi yandinay on wondema fure makko on ko yi'aa ko e ngesa tiga. Ɗun ko e takko berɗe e nokkuure e Manjana, e yo quartier maɓɓe wi'eteeɗo Her makko non. Aray non ko sabu ɗen paɗe makko ɗon e wudere makko luttunde nden, ko ɗun woni ko annditireraa. O non ko wondunooɗo e mawɓe makko e nokkuure Manjana. Aray non anngal hiweede jamaa on nambara heewuɗo no yalta e ɓawto mun. Aray non ɗoo ɗoo on taw tefoore ko tefi kon fow waawaali anndude ko homɓe woni sabu oo fitina ɗoo. Senngo ɗee kumpiite men ka waynondirten ɗoo hannde, mi yantinay on wonde ma fewndo ɗoo nii wano kañun parti Muktar e Jallo on hino e nder e kañun kadi satteende moolanaande. Ɗun no yowiti e fii kanko e cuuɗi ñaawirɗi walla e jonnunooɓe mo e suudu maɓɓe fii yo waɗu ɗon siège makko on. Haray no ko ɓen woni e no saati waɗugol wullitande e hoore kañun o parti NFD mo Muktar Jallo ardi e sabande ma jawle e ko woni e hakkundeeji e maɓɓe. E wi'a e kamɓe e wullitiiɓe ɓen, e walla e luwinnooɓe mo ɓen suudu e maɓɓe ndun, haray e wo Muktar Jallo ino woodi piiji heewuɗi ɗi anndanɗaa hoore maa no hakkundeeji maɓɓe ɗi tawata o waawaali e teddinde. Haray non e ɗun ɗon ko tawata o waawaali e teddinde ɗun ɗon fii ko yoɓugol wano njoddi e nokkuure nden, e kadi nokkuure nden ko bonnaa ko himo anndi ɗun ko ko haani wattude, haa jooni himo jooɗii. Haray ko e batte ɗun woni ko ɓe lanndii e kañun kadi e Muktar Jallo haa hewta o parti makko jonnutugol ɓe ɗee jawle maɓɓe ɗe o duwaa ɓe. Haray non tippude e cippirooji maɓɓe, e ɓe holli wondema ko ko yoni wano milliard 1, 282 millions 297 289 francs woni ko o duwaa ɓe. Haray e on e kañun nokkuure maɓɓe, ko R+2 woni ko ɓe jonnunoo mo, e hoore kadi hari huunde o tawaali hino boni ton. Wo gila ndema non ɗon e fuɗɗa e bonneede, wo hiɓe lannditino e kañum suudu ñaawirɗi ɗin, yo wallito ɓe no ɓe hettira e nokkuure maɓɓe nden, e kadi o jonnita ɓe e nokkuure maɓɓe nden no wonirnoo non. Haray ko ɗum waɗi si ɓe holli wo ñallal ɓe, wo ko haani ɓe jonnugol ko miliyon 20. E hoore non ɗum ɗon kadi, kala ko bonnaa ton, wo himo haani jonnutuɓe ɓe, kala ko bonnaa ton, himo haani ɓe jonnutude ko yoni miliyarji e 10. Haray non ɗum ɗon e kañum ɓe jonnunooɓe mo galle ɗen no holli, no tori e kañum e cuuɗi ñaawirɗi ɗin waɗugol golle maɓɓe ɗen, ɓiso hakkunde maɓɓe e Muktar Jallo, o senndindira ɓe fii ma e kañum nden nokkuure maɓɓe ko ɓe jonnunoo mo, hari ko nokkuure bonunde. E fii ma e hari men waynitike hatta men ɓeydita non wano e murtaddu waɗundu e nokkuure Sigiri woni sabu maayugol e paykun gootun, lekkol yo marnooɗo telen duuɓi 10. Haray ɓe holli ko sukaaɓe ɓen e nokkuure e Sigiri ɗon hari no waɗunoo baaraasi e ngol laawol yahugol ka sagga fii e hiwugol e nokkuure nde. Wo ko ɗon kanko halfinaaɗo jawle, portoojo halfinaaɗo fii e jawle ɗen ɗon woni ko aroyi e oto mun, ari kañum kadi waɗiri doole feƴƴugol ka baaraasi ɗon. Woni sabu taƴugol ɓoggol ngol, ngol humii non e daande paykuno ɗon, o pooɗi kadi o duruduruniwa ɗo e to, fii na kala yimɓe hari hino sonkude. Ɗum haɗaano mo o jokkitaade yaadu makko, neeɓuno si paykun kun fuutii e nder ngol ɓoggol. Ɓe ƴettuno paykun kun, ɓe naɓi kun ka labutaani, kono non haray hewtoygol maɓɓe paykun kun maayuno. Hannde ka weetuno murtaddu no waɗude e nokkuure Sigiri, ɓe wi'uno hannde golle waɗataa e nokkuure Sagga. Ɓe arno ɓe yanani kamɓe kadi ɗee kaaruuje ka tawata ɗon yimɓe golloyooɓe ka Sagga waaway ƴawgol e yaha e ka golle e maɓɓe. Tawno ko ɓee ɓeynguure nden walla kañum mayraaɓe ɓen ara kadi toroo sukaaɓe ɓen yaafuyee, fii ma yo ɓe muñño, ɓe newna ɓe kañum suudu ñaawirdu ndu waɗa golle hakkunde maɓɓe e kañum o wonuɗo sabu ɓiɗɗo maɓɓe o maayude. Hannde o men darowa ɗo e senngo ɗe kumpite men, men arta e ɗe toɓɓe men mawɗe. On humpitike ɗo hannde ñande 22 e mars ko ñalande adunayankoore fii no ndiyan heɓoro, kono haa jooni leydi Lagine ndi no ɓeydi yiltoraade ɓaawo. E fayi may senngo e kañum kadi ɗe kumpite men on humpitike ɗo wonde ma e sukaaɓe Kankan ɓen no fokkiti e ngal ɗo kadi waɗugo murtardu sabu anngal tabitugo kuuran e ndiyan ka tawata gouvernement on no fodunooɓe si wote feƴƴi wallitoto ɓe. E fayi may senngo ɗe kumpite men on humpitike ɗo e juwo hattanooɗo gilande ma e lebbi e jowi e kañum finan be e Konaate ko furi makko on ka sunnaaɗo lutta ɗum mun on woni ko yiitaa e ɓawto e kañum kadi e lebbi e heewuɗi. Toɓɓe goo kañum kadi waawi tawtude ɗe ɗo ko waawi ɗen wontudude e senngo ɗe kumpite men. Min weltano kippo technique o Mouhtar Bourwal Ba, Amadou Diallo wallitike en e senngo ɗe kumpite men. Ka ɓaawo micro on e Oumou Julde Ba woni ko wonduɗon. Mi on simu yo wa muyi en sa'iiji goo kadi. Wassalam. Onon julaaɓe, Umaru Dubai hewtii ɗo fii wallitagol on. Si ko jilbaabuuji labaaɗi, yaltuɗi kesum, hiɓe jogitii. Si tawii non haray hiɗon julora ɗum ɗon, wo ka wontirɗo wo hiɓe waawi on naɓande ɗii jilbaabuuji, hara ka wonuɗon ɗon on tampataa kadi hay seeɗa fii mun. Si tawii non hiɗon faalaa humpondirde e maɓɓe, hiɓe daakori nokkuure Dubai. Kono si on noddii ɓe ka numéro téléphone maɓɓe, ka +971 56 842 64 73, ɓe waaway wallitaade fii no hendoroɗon ɗii jilbaabuuji. Enen e Umaru Dubai, ko haa duniyaa fii ɗii jilbaabuuji men.